Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Savita Wirima. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera walangiza alimi kuti agwiritse bwino ntchito ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo potukula ulimi wawo. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yati ifufuza Judge Kenan Manda pa zachinyengo zomwe anthu ena akunena zokhudza jajiyo, ndipo zokonzekera za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe chaka chino uchitikire ku Mzuzu akuti zili mchimake. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yokuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza alimi kuti agwiritse bwino ntchito ndondomeko yogulira zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti athe kuchulukitsa zokolola zawo. President Chakwera wanena izi kuzalewa mboma la Neno pamene amakhazikitsa ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi otsika mtengo wa chaka chino mpaka chaka chamawa. Austin Kachipeya wadza ndi zambiri mlipoti. President Dr. Lazarus Chakwera lolemba wakhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino mpaka chaka chamawa ndi uthenga woti dziko lino lichilimike pa ntchito za ulimi kuti liyambe kuchita bwino pa chuma. Mwambo unachitikira pa sukulu ya primary ya Dzundo kwa mfumu yayikulu Simon m'boma la Neno. Dr. Chakwera anatsindika kufunika kufufuza njira zothandizira kumbali ya zaulimi kuti alimi azilima mbewu zochuluka zina azitha kutumiza ku mayiko ena. President Chakwera anatinso boma lake layika ndondomeko zothandizira anthu omwe sakhala ndi mwayi ogula zipangizo zotsika mtengo kuti athandizike monga mtukula pa khomo. Mtsogoleriyu anati zina mwa zomwe boma lake limafuna ndi kuti anthu azikhala ndi chakudya chokwanira nthawi zonse. Iye walangizanso omwe agwira ntchito za ndondomekoyi kuti agwire ntchito modzipereka komanso motsatira malamulo kuti anthu ambiri apindule. Pologalamu iyi ndi ya alimi omwe muli ndi kuthekera kolima chakudya. Chifukwa si onse amene amakhala ndi kuthekera kumbali imeneyi. Kumbuyoku pologalamu imeneyi mangotengera mwachisawawa woti alibe mpolima pomwe alandire nawo. Wena nthawi imene kuti ali makuponi amangolimbikira kudinditsa makuponi ngati apereka kwa alimi pamene sadapereke kwa alimi chifukwa anthu amene adalembedwawo alibe munda omwe. Koma kumangoba chuma cha Malawi mudzina lakuti tapereka kwa alimi pamene alimi sadapatsidwe ayi. Ndipo m'mawu ake nduna za ulimi asamukawale yati alimi opitirira 1.4 million ndomwe apindule ndi ndondomekoyi pamene ena alandira ziweto. Akawale anati unduna wawo ugwira ntchito modzipereka poonetsetsa kuti ntchitoyo ikhale yapamwamba. Ntchito imene munatipatsa kuti tigwire chaka chino tagwira, ndipo kusonkhana kwathu tsiku la lero ndi kuonetsa kapena kupereka umboni kuti programu ya AIP ya chaka chino iyenda ngati mmene ikufunika kuti iyendere. Mbuyomu bwana President pakhala zinthu zina ndi zina zimene takhala tikukonza kuti tipange improve delivery ya fertilizer, mbewu komanso mbuzi kwa alimi muno ku Malawi. Ndipo tamva kuchokera kwa anthu osanasiyana kuphatikiza pa President a Farmers Union of Malawi mmene alimi akupindulira ndi programu ya AIP ndi mapulogalamu ena. Iwo ati maina a anthu omwe apindule mu ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo alikale mkaundula, ndipo atha kupeza zipangizozi m'misika ya Dimaki ndi kumaofesi a kampani yogulitsa fertilizer ya Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRM. Austin Kachipeya, MBC za. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika mdziko muno kuchokera ku Morocco komwe
komanso ku Azerbaijan komwe anakagwira ntchito zina zaboma. Dr. Usi anachoka mdziko muno Lolemba sabata yatha kupita mdziko la Morocco komwe anakakhala nawo pa msonkhano okambirana za nyanja pa dziko lonse pa 9 Oktoba. Kenaka Dr. Usi anapitirira kupita ku dziko la Azerbaijan komwe kunali msonkhano wokonzekera zokambirana zapachaka zokhudza kusintha kwa nyengo komwe mayiko amapeza njira zothana ndi mavuto omwe akhudza mayiko omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Msonkhano waukulu omwe akutchula kuti COP29 udzachitika ku Azerbaijan mwezi wa Novemba. Ndipo zokonzekera za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe chaka chino uchitikire ku Mzuzu akuti zili mchimake. Wapampando wa komiti yoyendetsa mwambowu Mavis Senga wauza MBC kuti chaka chino mwambowu ukhala wapamwamba kamba kuti amayi ochokera mzigawo zonse za mdziko limuno akavina ndi kusangalatsidwa ndi magule osiyanasiyana kuphatikizapo mpikisano wa mavalidwe. Mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera ndomwe akuyembekezeka kukakhala mlendo olemekezeka kumwambowo. Mayi Senga akuyankhula ndi chisomo manda. Ife tuzaka zonse timayesesa kuti likafika tsiku ngati la lero koma timawa lakelo ndi zokonda amayi function kapena tsiku lana kubala chilichonse chizikhala kuti chapya. So lerolo azimayi onse ochokera zigawo zonse 4 asonkhana pano pa Chisanga complex pamene tisangalale mpaka usiku akhala alipo mpano kusangalala aliyense akusangalala kuti kwa nthawi yoyamba zokonda amayi ikuchitikira kuno ku Mzuzu. Ifeyo timayesetsa kuti chaka chilichonse pazikhala kanthu kena kake kuti azimayi aja akamapita kumudzi akamabwerera azikauzana kuti tinali kuzokonda amayi koma kumeneku kunaliza kuti zakuti. Ndiye panopa mukayang'ana muona kuti pakati pathupo pali azimayi koma amene wali mu uniform asilikali ndithu IMDF nawonso titafikira ananena kuti ifeso tifike tizapange nawo mafizo azimayi amenewo. Ndiye kukhala mafizo amene azitipangisa nda azimayi amenewa MDF ali kumenekoko. Kupatula izo ndizonena kuti azimayi onse akhala akuvina magule ochokera ku zigawo kwawo monga ngati aku Eastern region, Southern region avina, apakati avina Chisamba, kunoko kumpoto ndiye Igomaso ili pamenepo. Koma azimayi wa mmene mukwaonera ndi azimayi ndithu koma nawonso sana iwale chikale ayenda ndithu kati woko muiona pamenepo kuona kuti akuyenda bwino ndani, wavala chosoka bwino ndani, zosoka zimenezo zimakhalanso kuti akusoka okha m'magulu mwawomo chifukwa azimayi amenewa amakhala kuti ndi azimayi otakata. Pakadali pano amayi ochoka m'madera osiyanasiyana athokoza MBC kamba kochititsa mwambowu ku Mzuzu. Ine ndinokonda kwambiri chifukwa chakuti sindimadziwa kuti Mzuzu umaoneka chonchi koma chifukwa chazokonda amayi ndakudziwa ku Mzuzu. Ndipo ndilosangalala kwambiri kuti masewera amene wawa azipangapanga chifukwa tizidziwa madera. Tikumva kukoma kumangochi tinapita kulilongwe tinapita Mzuzu uno tikumva kukoma kwambiri azizathu amene asanalowe ndithu abwere tuli okwala ndira ife manja awiri aku MBC atikuanyadira akutionesa madera nanka kuliwone ndikuno tachezera usiku wonse muziona myendo yathu yatupa kunyadira zokonda amayi. IMBC soife timathokoza pazabwino sipenda matichitira kuti limbikisa kuti si apo ndi apo kuziwa mayiko monga lero nkhaosangala kwambiri chifukwa mwina mwacha ino sihwanga kuno ku Mzuzu sindikanafike koma chifukwa cha zokonda amayi ndafika kuno ku Mzuzu ndipo ndikuti ziko kwambiri ubale umene upitirire. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu ochita malonda pa msika wa Lunzu komanso misika ina mdziko muno kuti boma lake ladzipereka kuonetsetsa kuti mavenda akupeza ngongole zopititsira patsogolo malonda awo. Dr. Chakwera wanena izi atacheza ndi anthu mu msika wa Lunzu. Blessings Kanache ali ndi ripoti. Anthu ochita malonda mu msika wa Lunzu anali ndi mwayi ocheza ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera.
Mtsogoleri wa dziko lino anali pa ulendo wake opita ku Sanjeka Palace kuchokera kuneno komwe anakatsegulira ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Msika wa Lunzu unali ndi chimwemwe pomwe mtsogoleri wa dziko lino amacheza ndi anthu ochita malondawa, pomwe pena ndi pena anaoneka akugula katundu osiyanasiyana kuchokera kwa mavendawa. Pena mtsogoleri wa dziko lino anaoneka akugula ufa oyeza, pena anagula ndiwo zamasamba komanso somba zowuma kungotchulapo mwa zina. Ndipo poyankhula atatsiriza kucheza mu msikawu, Dr. Chakwera anati boma lake lipitiriza kupereka ngongole kudzera ku bungwe lija la NAIF mcholinga chokuti mavenda kapena kuti anthu amene amachita ntchito zamalonda ntchito zawo zipite patsogolo. Iye anapempha anthu ochita malonda pa msika wa Lunzu komanso m'misika yosiyanasiyana mdziko muno kuti apitirize kugwirizana ndi kugwira ntchito limodzi ndi boma mcholinga chokuti dziko lino lipite patsogolo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati analangiza kale otsatira chipani cha Malawi Congress MCP kuti adzikhala olimbikitsa mtendere posatengera ndale kapena chipembedzo chimene anthuwo amachokera mcholinga chokuti dziko lino lipite patsogolo. Tiye titumikire Malawi. Ine ndine mtumiki wa Malawi. Ine ndimatumikira Malawi, sinitumikira mtundu wa munthu ayi. Koma tonse ngati Malawi titumikirane. Tonse tikondane, tonse timverane, ndipo tikasunga zimenezi tionetsetsa kuti masomphenya wakuti Malawi akhale wodzidalira, wodzidyetsa, wotukuka nzotheka, ndipo masomphenya amenewo tiwafulumisitsa kuti achitike mwa msanga. Ndipake ndauza Secretary General Chimwendo, Secretary General MCP, ndauza Baba Malondera amene ndi mkulu wa Chinyamata wa MCP, ndidauza Chimsendeza amene amayang'anira za azimayi kuti wina akachita chipongwe wa MCP asapezeke wobwezera chipongwe chifukwa cha chipongwe ayi. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda mawu awo anathokoza President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choluzanitsa Amalawi pofuna kuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo. Ndimafuna bwana ndikuthokozeni mwayenda simmafunsa kuti iwe kwanu ndikuti ndikugule, iwe kwanu ndikuti chipani chako ndi chani, inuyo mmangoti uyu ndi Malawi, mchemwali wanga, mwana wanga. Umenewo ndiye utsogoleri, Your Excellency. Izizi zinakati zititere bwezi zidani kodi zikoma. Chifukwa venda wina aliyese ali apo, kandi muyawo, kandi mchewa, kandi nsena, kandi mtumbuka, kandi mulomwe, president wake wa dziko la Malawi ndi inuyo, Your Excellency. Akamati mavuto tifuna atitere ku Malawi, mavuto tifuna tilimbane nawo, mtsogoleri wake amanena Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Naye pa mpando wa msika wa Lunzu a Henderson Ligomeka mawu awo anati ndothokoza mtsogoleri wa dziko lino chifukwa choyika chidwi pofuna kutukula mavenda mdziko muno komanso pa msika wa Lunzu. Dr. Chakwera ali mchigawo chakumwera kumene akugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Chipani cha Malawi Congress MCP chabwerezanso kunena kuti ndichodzipereka kutukula dziko lino. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda walankhula izi ku Lunzu mu mzinda wa Blantyre atachititsa msonkhano wa ndale. Kumbukani Phiri walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Mese Zamawa. Khwembe la anthu okonda chipani cha Malawi Congress MCP la Mulungu masana linakhamukira pa bwalo la sukulu ya primary ya Lunzu komwe akuluakulu a chipanichi amachititsa msonkhano. Poyankhula pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda anati chipani cha Malawi Congress MCP chikukhazikitsa ntchito za chitukuko mzigawo zonse za dziko lino. Tenga wabwino kwambiri choyamba kwadziwitsa Malawi kuti zitukuko zimene tazika kunoko kulunzu zipitirira. Misewu yanyu muyonayi, nyumba za polisi timangaponso, komanso msika watsopano wa Lunzu timanganso posakhalitsapo.
cholinga miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Komanso tawauza kuti zitukuko zimene akupanga Chakwera kumanga masukulu bloko kuonetsetsa kuti ulimi wanthirira zikhudzenso dera la kuno. Padakali pano achimwendo banda athetsa makomiti onse oyendetsa chitukuko nderali atalandira malipoti oti makomiti ena akukondera polemba mayina anthu opindula ndi ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zaboma. Apa iwo anapempha senior chief kapeni kuti aonetsetse kuti palibe kukondera polemba anthu opindula ndi ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo za mtukula pa khomo. Komanso nkhani ina ndi nyengo ya njala yavuta kwambiri. Ndipo ndi nyengo ya njala tunena kuti kagawidwe kachakudya kamene president akubweretsa kuno kaunikidwenso. Mafumu adandaula kunena kuti nyumba imodzi ikulandira katatu kanayi pamene nyumba zina zasiyidwa. Deta wapempha mafumu kuti akonzenso utsogoleri umenewu. Mawu ake wachiwiri kwa president wa chipanichi Mayi Abidamia apempha mtundu wa Malawi kuti udeke pamene utsogoleri wa dziko lino ukukonza mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likukumana nawo. Oyimba odziwika bwino mdziko muno omwe ndikuphatikizapo Black Missionaries, Phungu Joseph Nkasa komanso Don Lu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Chakwera walangiza alimi kuti agwiritse bwino ntchito ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo potukula ulimi wawo. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yati ifufuza Judge Kenan Manda pa zachinyengo zomwe anthu ena akunena zokhudza jajiyo. Ndipo zokonzekera za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe chaka chino uchitikire ku Mzuzu akuti zili mchimake. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. You keep it real, you say. Real with your friends. Real with the swag. And then you say you are a real fan. You watch that free pirated football? Psst. Really? When you subscribe to GoTV to watch the game, you support the game like fans do. The real ones. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti boma lati ladzipereka kuonetsetsa kuti theka la chiwerengero cha wanthu mdziko muno ali ndi magetsi okwanira podzafika mchaka cha 2030 kudzera mu ndondomeko ya MEAP. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Awerani Chilenga ndiye wanena izi pomwe mamembala a komiti anakayendera ntchito yolumikizitsa magetsi ya MEAP ku Mzuzu. Jackson Sijali wadza ndi ripoti. Aphungu ku nyumba ya malamulo omwe ali mu komiti yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo komanso kagwiridwe ka ntchito ka nthambi za boma anayamba ndi kuyendera maofesi a Eskom ku Mzuzu komwe amasungirako katundu wa magetsi wa ndondomeko ya MEAP. Atayendera ntchitoyi wapampando wa komiti yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo Awerani Chilenga anati ndi okhutira ndi momwe bungwe la Eskom likugwirira ntchitoyi. Iwo anatinso ngakhale bungwe la Eskom likukumana ndi vuto la kusowa kwa zipangizo zina ndi zina pa ntchitoyi, bungweli likuyesetsa kuonetsetsa kuti ntchitoyi igwiridwe moyenera komanso mokomera Amalawi zomwe atizogwirizana kwathunthu ndi mfundo za chitukuko cha dziko lino. Ntchito ya MEAP muchichewa tinene kuti ntchito yolumikiza anthu ku magesi kuti tichoke pa 15% pali pano tifike pa 30 kapena pa 50% ikuyenda bwino kwambiri.
ife kuno tinabwera kuzaona kuti ntchito yakugwira bwanji chifukwa anatenga ngongole ku World Bank kupyolera ku nyumba ya malamulo. Ndiye timasimikiza kuti ntchito imugwira bwanji, taona kuti ntchito yakugwira bwino, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti ikamakwana 2030 malinga ndi malingaliro a boma kupoyera mwa president athu kuti ikamakwana 2030 magesi tikhale ndi 50%, anthu ambiri kufika pa 50%, cholinga chimene chikwaniritsidwa chifukwa akugwira bwino, akuyesesa ngakhale akukumana ndi zokhuma zambirimbiri, koma tiyamikire kuti Eskom iyi kuyesesa kusiyana ndi ma Eskom ambuyo aja. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira ntchito za magetsi ku bungwe la Eskom, a Maxwell Mlima Kwenda, anati ayetsetsa kuti ntchito yopereka magetsi ichitike mu nthawi yake ndi cholinga choti amalawi ambiri apindule. Project imene yamira target yake ndio nene kuti tilumikiza 180,000 nota anthu koma na nyumba 180,000 kufikira Juni chaka cha mawa. Panopa takwanisa kupanga 85,000 pasala 95,000. Tindi chikhulupiriro kunena kuti ina tukupita mtsogolo target imene ifeyo tikwanisa ndithu. Ndondomeko ya Malawi Electricity Access Project imalandira thandizo la zachuma kuchokera ku banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank, ndipo pofika mu Seputembala chaka chino ndalama zomwe zagwira kale ntchito zinali pafupifupi 76 pa 100 kwacha iliyonse, zomwe zikuyimira 76%. Jackson Sijali, MBC, Mzuzu. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yati ifufuza a Judge Kenan Manda pa zachinyengo zomwe anthu ena akunena zokhudza jajiyo. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamuloyi a Peter Dimba auza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti aitana abungwe la maloya a Law Society, lawyer Alexius Kamangira ndi ena kuti adzamve zomwe anthu ena akudziwapo pa nkhaniyi. Adimba akuti aka sikoyamba kuti alandire madandaulo okhudza kagwiridwe ntchito ka Justice Manda, ndipo ulendo uno achita chotheka kuti atsatire nkhaniyi mpaka ayione mutu wake. Adimba akulankhula ndi Eunice Zovu. Ngati komiti ifeyo takhala pansi chakummawaku ndipo taganiza kuti tipange kafukufuku pa nkhani imeneyi yokhudza Justice Kenan Manda. Titana anzathu ama Law Society amene mu statement yawo dzulo ananenamo ndithu bwinobwino kunena kuti nkhani zimene zakhala kuzikamba komanso panga report kwa olemekezeka Chief Justice. Ife tiafuna ama Law Society atifotokozere ndi zichani zimene akhala kupanga report kwa Chief Justice, komanso Akamangira amene akhala kukamba zambirimbiri tiwayitana tiamve chifukwa zikuoneka kuti Akamangira ndi nkhani mu mtima mwawo. Ngati komiti yoyimira Malawi pa nkhani za malamulo tufuna tiamve bwinobwino, komanso amalawi ambirimbiri amene akhala kupeza chipsinjo amapita mwina ku koti kwa kumana ndi Judge Kenan Manda malo moti alandire chilungamo, mwina sanalandire chilungamo. Alipo amalawi komanso ma institutions ambiri opsinjika chifukwa cha zimene analandira. Pali mawu amene timanena kuti chilungamo chikuyenera chizooneka kuti chachitika, sichikuyenera chingooneka kuti pali chilungamo, koma chikuyenera kuti chioneke bwinobwino kuti chilungamo chachitika. Chilungamo chikachitika chikayenda ngati madzi aliyense amavomereza kuti apapo pachitika chilungamo. So ngati komiti yoyang'ana za malamulo ku parliament tipanga inquiry imeneyi, cholinga chake nchonera kuti pamapeto pa kafukufuku ameneyi ngati Amanda ndosalakwa ife tiataya, koma ngati Amanda apezeka kuti ndolakwa ifeyo ngati komiti malingana ndi malamulo tipereka report komanso ma recommendations ku plenary ku parliament pamene tikukumana mwezi wa mawa kuti amenewa tapange impeach kanati achotse. Mafumu achitumbuka mdziko muno awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito kupezeka kwawo kuzokambirana za ku khonsolo pa chitukuko chakumadera kwawo. Paramount Chief Chikula Mayembe wanena izi pamwambo otchedwa Ulweka ku Chipunga boma la Rumpi, umene anakonza ndi cholinga chosangalala kukwezedwa kwa ufumu wa Chapinduka. Hassan Piri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili.
Anthu anderali anasonyeza chisangalalo chawo kudzera ku magule osiyanasiyana ndipo mwambowu unawathandiza kukumbukira mbiri ya dera la kuchipunga kutchalo mboma la Rumphi. Mfumu yaikulu ya atumbuka Themba la Mathemba Chikula Maembe yati kukwezedwa kwa mfumu Chapinduka ndi mwayi waukulu chifukwa athandiza kutengera mavuto awo ku konsolo ya mboma la Rumphi. Chimene chikufunika ndi chakuti tiziuzana. Mmene nakwezera sopano ali ku assembly. Mmene anali asabti samafika ku assembly yayi. Koma sopano akukhala ku assembly. Basi tukuku timakhalira limodzi. Ndiye zina zofunikira akhoza kunena sokonkuja ku assembly. Mfumu yaikulu Chapinduka yati iyambitsa ntchito za chitukuko kuyamba kuthandiza mafumu anderali kuti akhale ndi mabizinesi kusiyana ndi kudikira chitukuko kuchokera kwa abwenzi ndi mabungwe. Anthu asalandire chitukuko. Anthu azichita chitukuko pawokha. Ndiye ngati munthu ukuyembekeza chitukuko kuchokera kwa anthu ena. Nthawi zonse sizimabwera pa nthawi imene ukuyembekezera. Koma ngati munthu ufuna chitukuko umayamba weka. Sikuti umayamba chachikulu, chimayamba pang'ono kuti zinthu zikamalephereka zizipereka usanaluze ndalama zambiri. Mmodzi mwa anthu amene anali nawo pamwambo wa Charles Muhango ati dera lawo ndi lotsalira pa nkhani ya chitukuko kuphatikizapo misewu, network ndi magetsi. Munthu uzafike kunoko kuchokera pa Mulowe, Chiweta, Tarmac Road, then ndi msewu wa Doti uzafika pa Mulowe. Kuchokera pamenepo palibe msewu uzafika kunoko. Kuti munthu uzafika kunoko ndetu uyende pa nyanja, pa boti, pa bwato. Dera la Chipunga limapezeka kutchalo mphepete mwa mapiri a Chiweta ndipo mbali ina inazunguliridwa ndi nyanja ya Malawi. Hassan Piri, MBC, Rumphi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera walangiza alimi kuti agwiritse bwino ntchito ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo potukula ulimi wawo. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yati ifufuza Judge Kenan Manda pa zachinyengo zomwe anthu ena akunena zokhudza jajiyo. Zokonzekera za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe chaka chino uchitikire ku Mzuzu akuti zili mchimake. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Savita Wirima. Tukufunirani madzulo pambana.